Al redror de la fogueira. La fogueira acende-se l die 24 de dezembre a la nuite. Ls rapazes traien turos i raízes gordas que tárdan muitos dies a arder. Las lamaredas alúmbran la nuite i todo mundo gusta de s'ajuntar al redror ou al menos de passar por alhá. La fogueira ye l'alma de l Natal. Quando chega la gaita, parece que até pon la fogueira a bailar, anquanto todos grítan a cada cacho: "Ui, la gaita! Ui!" Este anho la fogueira stá baliente. Eilha si que custou a acender, mas agora las lhamaredas até repássan ls telhados. Sabes, tamien ye de star l tiempo al modo. L anho atrasado stubo a chober i fui mui custoso poné-la a arder. Algo comistes na consoada? A mi casa fui pobo cozido cun batatas i tronchos. Ye la mesma cousa que an mi casa. Mas nun hai que squecer las fritas i aqueilhas pustas de bacalhau fretido. Tamien hai quien faga filhoses ou rabanadas, estas torreijas agora de l Natal. Mas mais que l comido, l que mais me gusta ye juntar-se la família toda i quedar eilhi a fazer horas pula missa de l galho. Essa siempre fui ua nuite mui adebertida. Agora las pessonas dan cousas uas a las outras, mas datrás nun habie nada desso. L Pai Natal ye ua modernice de que l nino nunca oubiu falar. À cierta. Mas ls garotichos tamien ponien l sapaticho ambaixo la cama i a las bezes alhá mos tocaba uns arrebuçadichos. I you gustaba siempre de ajudar a fazer l presépio, cun aqueilhas figuricas todas, l Nino Jesus, Nossa Senhora i San José, la baquita i l borrico. I apuis poniemos aquel mofo todo cheno de caminhonicas a pacer. Si, mas l presépio inda se fai. Agora até ten mais cousas. Quando you era pequeinho, ne l die 24 de dezembre, teniemos que ayunar. Senó, l borrico podie-mos dar ua patada, ou la baquita podie-mos scornar. Na fin de la missa de l galho, quando iba a beisar l pie de l menino, iba siempre cheno de miedo. Estas tradiçones inda bien que se ban conserbando. Mas l melhor de todo ye que haba paz ne l mundo. Que las pessonas nun andan siempre a la guerra por cousas que nun balen nada. Mira la fogueira cumo stá de baliente. Esta si bai a durar até apuis de l anho buono. Un ten que se bolver de cuostas, senó sfrie-se todo. Mira, yá torna l gaiteiro. Ui, la gaita! Ui!